Muoz-doic caux mienh maanh tien hnamv, da'liav mbaeqv wuonc huaax ndo maaih yiem deic fingx mienh zoqc. Muoz-doic Iu-Mienh nyei nza'heix dongh mbaeqv dorh nzuonx gorqv diuc longx nzueic taux zunv. Ih zanc hnoi seix zaangc haaix maaih tiuv siang tamv nzuonx gorqv diuc gong zoux nyei mbaeqv muoz-doic gemh mienh yiem Janx Yên Nquenc Yên Bái Saengv, wuonc se mbaeqv siouv wuonv duqv nza'heix loz zunc, gapv buonc zoux tiuv siang gorqv diuc wuonc huaax longx nzueic geux fingx zoqc Việt Nam. Yiem daauh tunv lungh jorm, taux mangc jaa-dingh ong yungh daaih tengx yiem Khe Kaa Thun Lương Thịnh siex Janx Yên Nquenc. Naaiv mbaeqv yietc yiem gorqv huv mienh maaih mingh daauh nyungc jauv hnyangx tun henv yiem laangz muoz-doic ngorc waangh mienh nyuoz tun. Geux 14 hecta gemh ndau zuangx buonc tamv mbaeqv guiex. Hnyangx 2019, jaa-dingh ong tengx mbaeqv haac koi zuangx duqv guiex ndaangc 1 hecta. Yiem nyuoz naaic mbaeqv bun nyuonc ciou 500 ziuc norm nyaanh. Ga'nyiec daav yiem diuc gong goix guiex maaic sorn guiex geux yiem nyuonc ciou horngc norm hnyangx horngc 100 ziuc nyaanh. Nyuonc ciou daav yiem juangc jauv hnyangx tun tengx bun jaa-dingh ong haac orn dingc seix zaangc gauh nquenh heiv yiem hitv tun daaih. Jaa-dingh ong tengx dongh mbaeqv haac duqv jiex norm ziangh biauv yiem longx zueic maaih duqv jaax ziangh 800 ziuc nyaanh. Naaiv mbaeqv yietc yiem geux gorqv huv mienh yiem nyuoz deic yiem naaic mbaeqv zoux duqv ziangx geux gorqv diuc gong sic yiem jaa-dingh nyuoz tun. Weic yiem nyuoz naaic mbaeqv hitv nza'heix deix taux tun nzuonx jongc mingh geux yiem norm ong tengx biauv jienh mbaeqv yietc norm dorngx mbaeqv taux horpc jorm beuv geux jaa-dingh. Mbaeqv Bienh Hungh nyei dorn-jueiv fun-faqv gan yiem diuc leiz yiem nyuoz naaic mbaeqv benx bun nza'heix yiem ndaangc hinv naaic mbaeqv qiemx zuqc fioux biauv nzengc horngh lorngh, mbenc duqv bun yie geux gorqv nyungc ga'naaiv mbaeqv nyanc hopv nza'heix. Sienx gorngv hnoi-hnoi longx baeqv lorz zipv dauh bieqc yiem norm gong nyanc nza'heix daav yiem naaic mbaeqv 12 hlaax nyeic 14. Biauv ziouv mienh qiemx zuqc lorz sai mienh daaih tengx sipv mienv yiem naaic mbaeqv daav yiem maaih deix sipv dauh 12 hlaax. Gorngv nyungc ga'naaiv liouh sipv naaic mbaeqv longc dungz fai mbaeqv i norm jai juangc mingh geux mbaeqv mbuox sung bun ong-taaix mbaeqv ba'nor taux jaa-fin haac ba'nor haac houc bun biauv nyuoz mienh yiem nyuoz norm hnyangx zoux nyanc mbaeqv gaengh zuangx longx waangc jaax leiz mienh maanc baengh orn. Jaa mbaeqv gauh mongc oix norm siang-hnyangx mbaeqv jaa-fin aengx zipv hoc bun jaa-dingh hongh fuqv haengh waangc baengh orn. Yiem nyuoz naaiv mbaeqv zoux nyanc yaac mbaeqv buangh siouc yungz dungz yungz jai buangv njoh laanh. Dongh zungv mingh geux baeqc fingx mienh muoz-doic ngorc waangc mienh yiem Janx Yên zipv nza'heix gaanv gorn-zunh nyanc gan yiem leiz. Mingh geux yiem diuc hnyouv hnamv nza'heix yiem naaic mbaeqv yietc norm zanc hoc bun jaa-dingh dingc njiec gorqv diuc gong taux horpc doic daaih naaiv mbaeqv yiem yietc norm hnyangx fih zunh doic gorqv diuc saeng-eix zunv daaih yietc norm hnyangx zoux nyanc mbuox mingh taux jaa-fin. Dongh mbaeqv yiem taux hnoi saeng-yietv nza'heix muoz-doic ngorc waangc mienh dongh mbaeqv mingh mangc taux doic yiem ceng nza'heix gorqv norm jaa-dingh yiem nyuoz laangz mienh fih fatv. Daav yiem saeng-nyeic hnoi daaux mingh mbaeqv gorqv laanh mienh yiem nyuoz naaiv mbaeqv ganh zeix youh mingh ceng nza'heix mienh go fatv jomc mingh geux mbaeqv nziaauc cun, mienh gox mienh lunx, mienh jangc mienh sieqv mbaeqv taux jienv horpc doic mingh bieqc geux jienv gorqv norm wuonh huaax laangz yiem naaic mbaeqv yiem naaiv geux mbaeqv buix daaih gorqv laanh mienh zanv diuc cun ceng bun doic domh mienh dongh mbaeqv hnangv geux gorqv diuc gong fanh gorngv nzuonx gorqv diuc nyanc hopv jomc mingh geux gorqv diuc wuonh huaax yiem nyuoz yiem lamz leiz mbuo nyei fingx mienh. Yiem norm leiz wuic yiem nyuoz naaic mbaeqv maaih mienh baax limh zingh youh zung gorngv nzuonx diuc wuonh huaax mbuo nyei fingx mienh. Yietv mbaeqv naaiv dongh ziangx mbaeqv yietc yiem geux diuc sic yietc norm zaangc hoc liouh bun gorqv laanh houc saeng ciex dorn fih buangh lorz hiuv doic yiem nyuoz naaiv gorngv taux dingc diuc zingh youh. Yaac mbaeqv liouh mingh bun buv zanx duqv gorqv diuc jaax zinh wuonh huaax yiem nyuoz gae ndatv yiem den ndongc siex dongh mbaeqv haac siouv mbuoqc duqv gorqv diuc gong sic yiem nyuoz naaic mbaeqv mienh maaih duqv gouv la'boqc baax zingh youh zung gan ngaeqc nyienh ndaangc hongh guon. Yiem naaic mbaeqv haac zunh njaaux mingh bun gorqv yiemc mienh lunx haic baax mbuo nyei fingx mienh nzung. Baax zingh youh nzung yiem nyuoz horpc baeqc mienh geux yiem naaic mbaeqv gan gorqv diuc gorn-zunh loz-hnoi liemh mbaeqv taux da'yiemc dorn-jueiv fun-faqv yiem diex norm hnoi daauh tun leiz wuic jomc mingh geux jienv maaih deix zoux cing-jaa faam jienv yiem naaiv norm zanc hoc maaih deix mienh daaix nzung ceng nzuonx ndaangc baeqv hoc cien hnamv yiem gorqv diuc gong cingx deic-bung ndauc guoqv gorqv diuc jongc jauv goiv mbienc ziang gauh hnoi gauh faanx hnyangx seix zaangc mienh maanh jorm beuv hungh fuqv baav zingh youc zung dongh mbaeqv mv punx yiem hnyangx-jeiv mienh yiem nyuoz nor fun yiem cun gueix fai mbaeqv fih buangh doic yiem nyuoz gorqv laanh mienh ziux mbaeqv baav nzung fih daau fih naaic. Weic yiem nyuoz naaic mbaeqv duqv yietc diuc jaax-zinh korn-zunh yiem nyuoz muoz-doic houc baeqc mienh yie mbuo dongh siouv duqv. Mingh geux jienv yie geux gorqv laanh mienh muoz-doic houc baeqc mienh muangx mienh sieqv yiem nyuoz naaic mbaeqv nyei zorng-zuqv mbaeqv mbuo haih duqv hiuv guix yiem diuc wuonh huaax naaic mbaeqv muoz-doic noic faanh gan yie diuc gong hiuv duqv haih maaih buoz-dauh congx-tongx jongc mingh geux mbaeqv laanh mienh sieqv. Weic yiem nyuoz naaic mbaeqv dorh ziex hnyouv mienh houc baeqc mienh mbaeqv nyei hitv gong fong njiec muoz-doic zungv mbaeqv gan jienv yie diuc gong mbaeqv congx congx jongc mingh geux bieqc yiem gorngv hnoi mbaeqv bieqc nza'heix jongc mingh geux yiem hitv mbaeqv mbenc cing-jaa zorng mingh geux yiem diuc gong muoz-doic nyouz mienh yiem houc baeqc mienh bieqc nza'heix yiem nyuoz naaiv mbaeqv gorqv dorv biangh yiem nyuoz tun yiem naaic mbaeqv biaux cunv jienv yie geux gorqv diuc gong geux cun nyei biangh cin-zaangc koi nqoi daaih mbaeqv dongh mbaeqv geux gorqv diuc gong mienz laanh mienh nyei hnyouv cun nzuonx taux. Yiem muoz-doic houc baeqc mienh yie mbuo nyei zorng-zuqv yiem naaiv mbaeqv maaih congx-tongx jongc mingh geux dongh mbaeqv qiemx zuqc buoz-zaux haih zoux mbiaangc duqv cingx daaih maaih gong buix buix puix jongc mingh geux jienh mbaeqv zorng-zuqv mingh gan yiem nyuoz mbaeqv i norm hlaax nyei gong mbaeqv cingx daaih zoux duqv congx ziangx congx jaax mbaeqv lunh duqv yiemc lui-houx liouh bun nziaauc nza'heix jongc mingh geux jienv mbaeqv cingx jaa leiz fai mbaeqv yiem nyuoz mbuo nyei fingx mienh. Diuc muoz-doic nyei gorn-zunh zipv nza'heix yiem naaic mbaeqv yietc diuc wuonh huaax yiem naaic mbaeqv mienh maanh liouh bun mbuo mangc duqv buatc yie geux gorqv diuc gong taux daaih yiem cun gueix gorqv laanh mienh horc norqc biaux nzuonx jienv yie geux gorqv diuc gong mbaeqv fih zunh doic saeng-eix loc gong zoux nyanc dongh mbaeqv koi cuotv gorqv diuc siang-jongc jauv siang faanx hnyangx bun yiem diuc jongc jauv gan yiem gaengh mangc nyei leiz gorn-zunh mienh hnamv guoqv hnamv fingx mienh. Mingh geux jienv yie diuc gorn-zunh yiem nyuoz naaic mbaeqv gorqv laanh mienh noic faanh maaih duqv gong yiem naaic gan eix ndaangc mienh maanh hnyouv mienh maanh hnyangx-laangz yiem nyuoz naaiv maaih diuc hnyouv siouv jienv doic jongc mingh geux muoz-doic gemh mienh yiem nyuoz janx ien dongh ndongc mbaeqv tamx buoz mingh bieqc yie diuc sic dauh ceix liemh laangz zaangc gauh hnoi gauh butv zoih gaanv diuc wuonh huaax mbuo nyei fingx mienh bun zorng deic-bung dauh guoqv gauh hnoi gauh goiv wienc siang. Ziex norm hnyangx fai naaiv muoz-doic gemh mienh yiem lungh tingc siex dongh mbaeqv haac faanx hnyangx duqv jongc jauv hnyangx-tun jaa-dingh muoz-doic yiem nyuoz hnyangx-laangz yiem naaiv mbaeqv tongx zongx doic ei gan longx ndaangc biauv kuv jongc jauv Ging-Sou faapv luonc ceix liemh nungh tun ziang gorqv huov mienh jaa-dingh yiem nyuoz naaiv tong mbaeqv zoux duqv biauv zueiz wuonv maaiz duqv liemh tie maaiz maaiz mbenc duqv gorqv nyungc huox nyanc zinh hlo liemh maaiz duqv ô tô. Ga'nyiec naaic mbaeqv muoz-doic gemh mienh yiem naaiv dongh mbaeqv haac jaiv guangc duqv gorqv diuc sic mbaeqv mienh sienx mienv gorqv diuc yiemc lamz leiz loz-dorngh yiem nyuoz naaiv haih hiuv duqv siouv jienv wuonh huaax mbuo nyei gorn-zunh zorng-zuqv dongh hnangv mbaeqv zaangc fiev yiem nyuoz naaic mbaeqv mienh maanh tongx zongx teix liepc deic-bung gauh hnoi gauh nzueic. Diuc leiz zipv cun yiem naaic mbaeqv nquenh heiv jienv haac mienz liuz deic-bung muoz-doic gemh mienh deic-bung janx ien. Yietc diuc nquenh heiv jienv yiem nyuoz naaic hinc cuotv gorqv laanh mienh nyei hmien maaih diuc eix mongh yiem yietc diuc siang-hnyangx deix taux nquenh heiv jienv daaih jorm beuv zungx muoz-doic gemh mienh laangz yiem naaiv mbaeqv tamx buoz bieqc teix liepc laangz zaangc gauh hnoi gauh butv zoih. Yietv, jienh longc xà phòng zaux buoz zuqc jauv yiem ndiev wuom-zueiv nzengc, fai mbaeqv longc wuom nzaux uiv zuqc haaix gonx 64 baeqv. I, liuz mungh nzuih yiem domh dorngx jauv mbaeqv mingh domh zuangx cie jauv mingh taux gorqv norm dorngx i deix. Buo, simv dauh buoz faaux m'zing ba'zorng nzuih longc paax lui-mueiz torngv nzuih yiem hinv hnupv tiuv. Biei, dengv jienv hoc linc qaqv leiz buih nzingv njungx yiem laamz nzengc. Biaa, biauv yiem horngh lorngh, louh sortv gorqv norm dorngx qiex muov taux. Juqv, hnangv gorngv haaix butv juangv hnupv ciuv jauv kouv tauv qiex nqorngv gaanv gaeqv leih muangx nzuih yiem nyuoz biauv jauv mbaeqv heuc bun norm dorngx i deix fatv haaix taux kamx zorc. Siec, ganh nqaeqv leih mingh gan Ziouv qaqv leqc koi mbuox i deix gaux zoih hitv mbaeqv mingh dorngx maaih baengh wuonh nzuonx. Hietc, koi mbuox i deix trực tuyến yiem https://dki.dki.vn fai tải ứng dụng nCoV daaih yiem địa chỉ https://ncov.vn jauv mbaeqv louc zaah nzuonx mbuo nyei qaqv leqc buonv sin. Nduoh, cài đặt ứng dụng Bluezone liouh duqv zunh mbuox gamh nziev haic nyiex baengc COVID-19 tengx buv maac buonv sin jaax jaa-dingh https://www.bluezone.gov.vn